Comment peut-on chanter qu'il n'y a pas d'amour heureux quand tu existes? Mon petit cœur. Texte de Fabrice Gachet, illustration de Marie-Pierre et Marine. Mon petit cœur a 1000 couleurs. Ah, il est rose quand il voit tout en rose, vert quand il est en colère, bleu quand il a froid au ciel, et rouge quand il est amoureux. Orange quand il est aux anges, jaune quand il est embarrassé, blanc quand il est triste, noir quand il broie du noir. Un jour, mon petit cœur croise un autre petit cœur. Et là, stupeur, il se dérègle. Pour la première fois, il ne sait pas quelle couleur prendre. Il commence par le rose, puis l'orangé, mais devient soudainement tout jaune. Finalement, mon petit cœur vire au rouge, mais l'autre est déjà parti. Alors c'est les blancs pendant un long moment. À chaque fois qu'ils se croisent, mon petit cœur bat toujours plus fort. Le jaune des premières fois laisse place à un très beau rouge, et l'autre cœur le lui rend bien. Après plusieurs rencontres, les deux petits cœurs ne se quittent plus. Ils grandissent ensemble et affichent un précieux rouge rubis. La suite ne se fait pas attendre. Les deux petits cœurs prennent une grande décision. Et le ventre du deuxième petit cœur commence à s'arrondir. Et puis, c'est le grand jour. Mon petit cœur est inquiet et soucieux. Il attend. Ces couleurs se succèdent sans jamais s'arrêter. Lorsqu'enfin il les voit, mon petit cœur frissonne d'une joie immense. Il est bouleversé. Pour la première fois, il affiche ses 1000 couleurs. Couleurs qu'il arbore depuis à chaque fois que la famille s'agrandit. Et si on disait que je t'avais déjà écrit les poèmes, apporté les chocolats, invité au concert, attendu, espéré, si on disait que je t'avais déjà fait la cour de A à Z, si on disait qu'on était passé par ces figures imposées, on pourrait prendre un raccourci, de ma bouche à ton cou, de ton cou au premier bisou, tomber amoureux. Le loup qui voulait changer de couleur. Texte de Oriane Lallemand, illustration de Éléonore Tuilier. Il était une fois un gros loup noir qui n'aimait pas sa couleur. Il trouvait le noir trop triste. Lundi, Le loup essaya les verts, plongea sa patte dans un pot de peinture verte et s'en barbouilla le corps. Quand il fut bien sec, il se regarda dans son miroir et s'exclama: « Quelle horreur! On dirait une grosse grenouille. Cela ne va pas du tout. »
Le loup enfila les pulls de laine rouge qui lui avait tricoté sa grand-mère, ainsi qu'une paire de bas écarlates. Quand il fut tout rouge, il se regarda dans son miroir et exclama « Nom d'un petit cochon, maintenant on dirait le Père Noël. Moi qui déteste Noël, cela ne va pas du tout. » Mercredi. Le loup se faufila chez les fermiers et cueillit tous les roses de son jardin. Puis il se couvrit le corps de pétales de fleurs. Quand il fut tout rose, il se regarda dans son miroir et il s'exclama « Burk, voilà que je ressemble à une princesse. Cela ne va pas du tout. » Jeudi. Le loup se plongea dans un bain bien glacé. Il eut 6 fois qu'il ressortit de la baignoire, tout bleu. En claquant des dos, il se regarda dans son miroir et exclama Le bleu me donne très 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 mauvaise mine. Cela ne va pas du tout. Vendredi. Le loup mangea un panier des oranges entiers. Puis il se colla soigneusement les écorces sur tout le corps. Quand il eut terminé, il se regarda dans son miroir et exclama « Quelle horreur! De près on dirait une carotte géante, et de loin je ressemble à un renard. Cela ne va pas du tout. » Samedi. Le loup se roula dans une mare de boue. Quand il fut tout marron, il se regarda dans son miroir et soupira. Oh là là, maintenant je ne ressemble plus à rien. Et puis cela me gratte et je sens mauvais. Cela ne va pas du tout. Le loup alla à la chasse au pont. Il se trouva un qui dormait tranquillement et le dépluma. Quand il fut paré des plumes de pont, il se regarda dans son miroir et s'exclama « Oh, comme je suis beau cette fois !» Mais c'était aussi la vie de toutes les louves d'environ. Toute la journée, elle lui tournait autour en murmurant ses oreilles. « Oh, comme tu es beau, mon loup !» Le pauvre loup multicolore n'était jamais tranquille. Un soir, à bout des nerfs, le loup se regarda dans son miroir et dit « Cela ne va pas du tout. Je ne veux plus être ni vert, ni rouge, ni rose, ni bleu, ni orange, ni marron, ni multicolore. Finalement, je suis très bien en loup. » Dis, pourquoi tu cries? Dis, pourquoi tu cries? De J.R. Quatremain et Arnaud Roy. Voici l'histoire d'un coq qui se mit à chanter bien avant que le jour soit levé. Mais qu'est-ce qui te prend? Tu chantes la nuit maintenant. Moi aussi je peux crier. Et la petite chèvre se mit à bêler.
Non mais ça va pas la tête. Vous avez gâché ma grasse matinée. Et le cochon se met à grogner. Vous me cassez les oreilles. Quelle idée de faire un raffut pareil. Je vais vous en donner, moi, des cours de chant. Et l'âne se met à braire. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est à toi, coq, que l'on doit cette cacophonie. Tu veux mon avis? Et la vache se met à meugler. Vous n'avez rien compris, glousse la poule. Dis le coq, crie de joie. C'est parce qu'il est enfin papa. Et maintenant plus un bruit. Nos petits se sont endormis. Dans les poulaillers d'acajou, les belles basses-cours à bijoux, on entend la conversation de la volaille qui fait l'opinion, qui disent on peut pas être gentil tout le temps, on peut pas aimer tous les gens. Il y a une sélection. Tu sais, les scientifiques ont découvert que l'amour dure 3 ans. Dire qu'on est ensemble depuis 30 ans. J'aurais pu aimer 10 hommes. Oh, désolé, tu peux toujours te rattraper. 10 hommes. Et qu'est-ce que j'aurais perdu? Alors que j'ai aimé des centaines de toi. Le jeune homme, le papa qui joue, le dingue qui traverse la ville pour m'apporter un café, le dévoreur de cookies tièdes, le collectionneur d'outils, le beau gosse en chemise à pois, le mari qui pleure à la remise des prix, l'amant qui a tout compris. J'aurais raté 27 années de surprise, 27 fois 365 matins à commenter les nouvelles, sans compter les années bissextiles, 27 fois 365 matins à sourire à ton sourire. Tiens, tu as encore une nouvelle faussette là, que je ne connais pas. Les 2 arbres. Deux arbres étaient amis. L'un était grand, l'autre était petit, mais il se dépêchait de grandir. Tous les printemps, ils fleurissaient ensemble. Tous les hivers, ils grelottaient ensemble. Ils jouaient, comme jouent les arbres, à qui reverdirait le premier. Ils faisaient des concours de feuilles. Ce n'était pas toujours le plus grand qui gagnait. Ils faisaient des concours d'oiseaux. Quand ils gagnaient tous les deux, ils se disputaient. Un jour, le jardin fut acheté, puis coupé en 2. Des hommes construisirent un mur si haut qu'il les empêcha de se voir. De tristesse, le grand arbre commença à gémir et à jaunir. De l'autre côté, le petit lui disait « Garde courage, il faut grandir pour dépasser le mur. » Longtemps, ils furent malheureux, jusqu'au jour où le grand arbre vit une feuille dépassée du mur. Le petit l'avait rejoint. « Attends, j'arrive !» s'écria le grand, tout ragaillardi. Et il poussa tant qu'à la fin d'un long printemps, il avait rejoint le petit.
Ils étaient heureux de se retrouver. Pourtant, rien n'était plus comme avant. Le grand n'était plus le plus grand, le petit n'était plus le plus petit. Ils firent à nouveau des concours de feuilles et d'oiseaux. Ils étaient si heureux de se revoir qu'ils ne se disputaient plus. Ils se touchèrent même du bout des feuilles. Et ils mêlèrent si fort leurs branches qu'ils ne se quittèrent jamais plus. En passant, on croyait entendre le vent, mais c'étaient des secrets d'arbres qui se chuchotaient à l'écorce. Depuis, ils continuent à pousser, si grands, si beaux là-bas, que personne n'ose plus les séparer, ni les maçons, ni même les jardiniers.